Башкорт дәүләт Курсак театрында премьера. Бүген Николай Носов әҙәре буйынса билдәле «Белмәҫйән» спектакле куйылды. Сәхнә әҫәре 1 сәғәт тирәһе бара. Бала саҡта бөтәбеҙ ҙә яратып ҡараған әкиәтте хәбәрсебеҙ Рәмилә Исмәғилева барып ҡараны. От солнца отвалился кусок и разрушит наш город. Ҡояш ярсығы кителеп төшөүенә ышандыра. Үҙен рәссам, шағир, музыкант итеп танытырға теләй. Бер туҡтауһыҙ үҙен эҙләй. Билдәле булыу тураһында хыяллана. Как бы мне стать знаменитым художником? Белермәнде уйнаусы актер иһә холҡом буйынса белмәҫйәнмен ти. Ҡалала порядок, тәртип булмаҫҡа. Ошо спектаклдә уйнайым Знайканы. Ул иң белемле, иң тәртипле. Мин үҙемде тормошта күберәк белмәҫйән һымаҡ тоям, нежели белелмән. Рәссам ҡурсаҡтарҙы ролде уйнаусы актерҙарға оҡшатыбыраҡ эшләгән. Күҙлек түңәрәк тирәсле булырға тейеш ине, тик хужаһына яҡын итеп дүрткел яһаныҡ ти спектакль рәссамы. Эскизларҙы биреп, уларға күрәттем дә, улар шул эскиз буйлап бөтән дә өлгөрттөләр инде. Хуынан төндөр йоҡламаным инде, әҙерәк расписывать иттем бөтән дә. Премьера 1 ай эсендә әҙерләнгән. Мин был спектакльдә яуҙыусы ролен башҡарам. Ошо Цветик, малай ролен. Мин үҙем малай ролдарын хәтлем күп башҡарғаным да юҡ, әҙерәк ауырыраҡ булып торҙо. Тауыш табыр кәрәк бит инде малайҙарса. Уҙған быуатта яҙылған әҫәр бөгөндә көнүҙәк. Композитор уны заманса көйҙәр менән биҙәгән. Улым Баязит Самат менән ҡарап, бик ихлас ҡарап ултырҙылар. Бөтә әйтергә кәрәк, был әкиәтте үҙебеҙ дә өйҙә уҡығайныҡ. Шуға был сюжетты белеп, хәҙер менә был да шиғыр була, хәҙер менә шулай була, тип без ҡарап, аңлап ултырҙылар. Бик ошады, бигерәк матур итеп ҡуйҙылар артистлар. Шын кебек, үземә ныҡ ошады, музыкальный оформление да әйбәт. Дуҫлыҡҡа өйрәтә, матурлыҡны күрергә өйрәтә. Һәр һөнәрҙә үҙен табырға теләгән белмәҫйәнгә фантазияһы бай булыуға бәйләп, журналист, яҙыусы йәки блогер булырға кәңәш итәләр. Рәмилә Исмәғилева, Азамат Мөхәммәтшин, Яңылыҡтар, Өфө.